Halo teman-teman, kesempatan kali ini saya akan mencoba sharing cara melihat diagnosa motor Zave kita apabila ada kebocoran vakum, yaitu dengan menggunakan software ini, software ECU Hacker ini ya. Kita bisa lihat dari tools dashboard di sini, dan pada saat kondisi idle di 1500 rpm dan idle mode-nya itu sudah nyala, maka teman-teman silahkan perhatikan di parameter ini. Nah, parameter ini akan menunjukkan bahwa map sensornya itu membaca di sekitar 40 hingga 45 kPa. Itu sudah normal. Akan tetapi teman-teman bisa lihat di sini IAC valve ideal air control valve position targetnya itu ada di angka 5. Nah, ini dia. Ini harusnya normalnya itu di angka 30 hingga 35. Ini yang menandakan bahwa ada kebocoran di antara intake manifold atau di throttle body kita. Karena apa? Karena katup atau IAC valve ini sebetulnya pinter dia. Dia bisa menyesuaikan apabila ada kebocoran, maka dia akan menutup sedikit. Jadi semakin kecil angka ini, itu tonjokannya itu dia semakin menutup gitu. Semakin besar dia semakin membuka, seperti itu. Dan dia membaca berdasarkan tekanan intake pressure-nya ini. Dia menyesuaikan. Jadi sebenarnya Zave kita sebenarnya pinter banget dia, bisa menyesuaikan sesuai dengan kondisi dan menutupi kekurangannya. Nah, kalau teman-teman scan motornya kemudian menemukan kondisi ini, kondisi idle di 1500 rpm dan idle mode-nya itu sudah nyala seperti ini, itu artinya suhu temperaturnya sudah tercapai, tapi ternyata IAC valve-nya ini, position targetnya ini masih di bawah angka 35. Ya, di bawah angka 30-an lah. Nah, itu ada kebocoran berarti. Nah, coba teman-teman perhatikan ini, dia 1500, kita lihat. Nah, ini, teman-teman. Oke, stable warm idle-nya sudah nyala, idle mode-nya sudah nyala, speed-nya 1500 rpm yang menandakan bahwa motor atau mesin sedang idle. Nah, teman-teman coba lihat di sini. Intake pressure-nya sudah 40-an kPa, tapi position target untuk idle air control valve-nya di angka 34. Ini yang menandakan bahwa vakumnya sudah oke. Efeknya kenapa kalau vakumnya bocor? Itu yang pertama, pasti mesin terasa tidak enak. Meskipun valve-nya ini bisa menyesuaikan, tapi tetap saja itu mesin terasa akan tidak enak sekali. RPM ini juga pada saat idle itu bisa naik turun secara drastis, dan ada efek-efek lainnya. Jadi itu salah satu cara untuk mendiagnosis menggunakan software ECU Hacker ini apabila teman-teman mengalami kendala di kebocoran vakum. Nah, kemudian saya akan mencoba sharing lokasi-lokasi yang saya pernah temukan kebocoran di motor saya. Penyebab utama dari throttle body Zave ini rentan kebocoran itu cuma satu sebetulnya, karena panas. Panasnya itu kemudian merusak karet-karet sealnya. Panas yang berlebih itu kenapa? Penyebab utama menurut saya karena tidak ada gasket sebetulnya antara manifold dan head dari silinder mesin ini. Titik pertama yang biasanya atau pernah saya perbaiki untuk kebocoran adalah karet ini nih, karet manifold ini. Kalau bisa kelihatan tuh, kalau teman-teman bisa lihat itu dia sudah ada tambal-tambalannya di lem seperti ini. Nah, ini diretak-retak dia, dan itu sudah pasti bocor. Kalau misalnya kelihatan retak-retak itu, saya nggak punya rekamannya ketika retak-retak, tapi ketika retak ini karetnya itu ada split garis-garis kayak gini, itu sudah pasti bocor, ada vakum bocor. Cara menambalnya adalah dengan lem Dexton. Lem Dexton itu lumayan tahan panas. Kemudian yang kedua, saya menemukan kebocoran tuh di sini. Ini dia retak nih, si besinya ini, besi manifoldnya ini retak. Penyebabnya kenapa? Penyebabnya adalah ketika saya memasang valve ini, idle water control ini kan otomatis tekan ke sana ya.
scan ke sana, dan ini manifoldnya akhirnya doyong ke sana gitu kan. Lama-lama dia retak di sininya, di bagian sini nih. Makanya kalau teman-teman perhatikan ini agak nggak rata gini karena udah dilas ulang dia, dilas aluminium. Itu yang kedua. Terus kemudian seperti biasa di bawah sini sebetulnya itu ada o-ringnya, harus ada o-ringnya. Nah, o-ringnya itu entah kejepit kah atau peletakannya kurang bagus kah, karena memang susah gitu kalau kita memasang manifold ini tanpa memastikan kalau si o-ringnya itu sesuai dengan dudukannya. Susah untuk di Zave ini karena nggak ada gasketnya itu. Nah, o-ringnya itu yang suka meleset atau o-ringnya itu suka terlipat gitu dia, sehingga menyebabkan kebocoran di area sini. Dan itu saya sudah nyoba metode nyemprot-nyemprot dengan cairan WD-40 atau brake cleaner, itu mesinnya nggak mati. Karena apa? Karena sebetulnya Zave itu pinter punya IAC valve ini. Jadi dia menyesuaikan. Begitu ada kebocoran dia menyesuaikan, sebetulnya pinter dia. Jadi bisa mencegah kita secara diagnosis secara semprot-semprot itu dia. Nggak ada perubahan, mesinnya nggak mati, nggak naik turun gitu. Seperti itu. Itu yang ketiga. Pertama di karet intake manifold, terus kemudian retak di area sini, retak di area manifoldnya. Saya udah dua kali itu ganti manifold ini. Yang kedua kalinya retak lagi di sini, kemudian saya las, akhirnya saya nggak beli baru. Terus di manifoldnya ini sendiri o-ring. Terus kemudian keempat saya yang nemuin kemarin adalah di kebocoran di IAC valve-nya sendiri, di katupnya sendiri. Nah, kalau teman-teman bisa ngeliat nih, ini kayak ada lem gitu ya di pinggirannya ini. Tuh, lihat tuh. Pinggirannya ini itu sebetulnya saya tambal karena saya ngerasa loh kok kayaknya nih ada bocornya di sini. Dirasa gini nggak kerasa, disemprot nggak gini nggak kerasa, iseng aja gitu saya tambal dengan menggunakan resin sebetulnya. Nah, jadi dia kuat. Jadi ini kan sekeliling ya kan ya, sampai ke bawah. Itu bocorannya ternyata dari sini. Penyebabnya kenapa? Karena panas itu tadi. Jadi panas dari manifold kemudian merembet ke sini, akhirnya merembet ke sini. Ini menurut saya penyebabnya kenapa teman-teman Zave itu sering mengeluh, idle-nya nih rusak nih IAC valve-nya, kemudian diganti dengan idle manual. Nah, itulah penyebab kenapa saya nggak setuju pakai idle manual, karena sebetulnya idle yang seperti itu nih pinter banget dia bisa menyesuaikan. Kalau pakai manual kan udah tetap aja kayak gini kan, apapun yang terjadi, nanti kalau ada kebocoran lagi tiba-tiba di tengah jalan bisa jadi mesinnya mati atau naik turun seperti itu. Jadi saya sangat menyarankan sekali untuk tetap menggunakan idle L control ini seperti ini. Dan ini sudah saya ganti karena sebelumnya sudah rusak. Ini sudah diganti 2 kali, dan saya juga jual di Tokopedia untuk teman-teman yang membutuhkan idle L control ini. Kita harus PO karena harus dibubut lagi di tukang bubut ya sebetulnya. Lalu kemungkinan yang lainnya untuk kebocoran vakum yang kelima adalah di besi ini nih, sebetulnya besi pengatur ini nih. Nah, itu pengatur itu ada shaftnya dia ke sana ya, dari sini ke sana. Itu ada o-ring sebetulnya, ada sealnya di sebelah sini dan sebelah sini di bawah, kiri kanan dia ada sealnya. Nah, sealnya itu ada kemungkinan bocor. Sealnya itu dia jadi satu dengan bearing, jadi ini nggak bisa smooth kayak gitu. Sebenarnya dia pakai bearing dia. Nah, itu bearingnya ada sealnya. Jadi kalau misalkan sealnya itu rusak, bocornya kemungkinan dari sebelah sini atau dari sebelah sana shaftnya. Dan saya sudah coba nyari-nyari, nggak ada lagi yang jual bearing itu, meskipun di AliExpress nggak ada lagi. Jadi saya akalin sebetulnya ini, waktu itu saya akalin pakai oil seal yang kebetulan ukurannya sama. Saya lupa ukurannya berapa, 10 kali 12 mili kalau nggak salah. Idenya tuh 10 apa 8 saya lupa, pokoknya ada 10-nya lah. Itu ada kemungkinannya. Yang kelima, terus kemudian keenam tuh dari sini. Ini kan dia masuk ke dalam gini ya. Pengguna X-Max juga pasti pernah mengalami kendala ini, yaitu retak juga. Di bagian dalamnya itu, karet ini, di bagian dalamnya itu retak. Saya belum pernah ngalamin, tapi kemungkinan dari situ juga ada. Ya seperti itu. Jadi itulah teman-teman kalau ingin
mendiagnosa dan kemudian melihat kebocoran vakum. Pokoknya kebocoran vakum itu ada di antara mulai dari total body sampai ke manifold. Oke, sekian teman-teman. Oh, satu lagi saya lupa. Yang keenam itu adalah O-ring dari injektor. Di injektor ini dia masuk sebetulnya pakai O-ring, ada O-ringnya. Nah, kemungkinan kalau O-ringnya itu sudah longgar, bocor vakumnya bisa dari situ dia. Jadi keenam itu coba cek O-ring atau seal di injektornya teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman, sekedar sharing aja, semoga bermanfaat dan berguna. Sampai bertemu kembali. Oke, senggol dong.